Atumiri barabara nkuruki ya 100 mamatumagira barabara ya kuuma Tunyai kuthi mwanka Kithino ni matigitwe magegete kuuma igoro utuku ni nyuma ya mbura kuthukangia barabara ino mwanka yaremwa kubitukika. Akari riu ni makuromba rwang'i rwa thirikari iria ikubatara gwica na karugi nikenda kumatethereria kana kumaba utethio. Ni ta buria tukumenyithua ni Paul wa Kabithi. Mbura ikitharimo, indi bura yonete akari ba Tharaka ibungi kabebenje onire akaritie kiera akinywa ucuru bwina nchunku. Aga barabara nene na iria cia matura iratuika karonda kamuteneka kiri biashara amwe na ngendo cia atumiri ba barabara ino. Anjire na ya Ntharaga Kurungu, ya Kithina ucoka bwa Murio Mburaga utuka bwa Kathangaciri na cia Kirangomo ibarabara ya Miomponi. Ino niyo barabara itumika mono, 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 kuuma Ramini kuthungira Kithino. Na niyo na nkari iria nyingi, marori mama kujira bia kuria, matunda, na maingi marerea. Ona nio nderea ntuku ciiri, na ndina ga Probox. Na uti njira yingi indi kuuma yomba kuthungira Martin Girls, kana ithi thokoni ya Kare. Aa twina abiashara babaingi mono ba Kare, into biao biria nkarini, na riu mathaa makinyire bantu angi nthiiki bagacoka nabio. Na ni mathina, mathina, kinya gukamata nkunia imwe ithina, na ijiri icinda kuumira, na ndi kinya kuruga itwagire kinya bia kuruga. Tugwite kinya gutonya kithaka gia tucwa kiria turuga nakio bwana. Nakio barabara iretere thina guku njamu, njamu. Wana itukwamite rori ciria cipakitwe na ara itiona bantu a gukurukira. Na aga tutiona utethio, barabara yumite Tunyai, igwate Nthara yumire Marimanti, na niyo simplest ya gukinya Marimanti, lakini aga tutiona utethio, twathinire twarigara. Akari aba indi bakiuria thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi nontu tinga nkuthu ciagurirwe baumbe gutura tumengere gaki mbura ikiya gutenya. Muthomi Njuki, nariganirue Kithino. Nariganirue Kithino, na turirikane na mpwi, agwiturite bantu athuku mono. Nontu ingi njira ino bado no ikuretera thirikari ya kaunti ugoti. Ngavana nabati kwigua na uwezo bwa kumenya barabara ti mbega, na biashara itikwenderea, akathondekera antu barabara bakenderea na biashara ciao, na uturo ukaigua butena umo buria bunene. Utikamene mwana wa mwirugu nontu gwaku gorire no arege gugutethia na umenye ibu. Ii muthikiringa ntugo ya ithanthatu wakiri na musiasa Paul Mugambi airutirite kuthondeka kumwe kuria kuthukangite kiri barabara ino. Arehe mthi karagita gaka gatinda kenjirite bobi bwa Kithino gagikunagia ta kirimo kiurite na nkara mwendamo. Murwa Kithino, thaa ino endi antu ibagukuruka bwega, gutena thina ya ruuji njirani, turuthite drainage, imunthi karabati tugwikira Kithino, akenda kwigua kwina njira ya ruuji gukuruka, rutagukurukira thokoni ya Kithino. Na kinya naara Gakirwe, muringo uria ungi, wanaku nyomba ciari ikuthungirwa i ruuji, gutina drainage, twarutha drainage barabarani na tukiebithagia ruuji miji na minda ya antu. Igwira ino yonthe tukuruta ni ya kwirutira, twaka kwina aria uti mbeca cia thirikari iri ogo, uti mbeca cia mubuko, na itikugana. Koguo kinya thirikari iria nene na ino nini ya county cionthe ikona kigina kia ciumba kwona, gaciyiruthire antu gwira na aga nturani, nontu thaa ino kwina thina nene mono ya El Nino na ara nkondi, irimba, antu icukuru bari batina gwokara, na Agakirwe, antu icukuru bari batina gwokara. Itagaria riria riumbite gwikirwa anene na akari ba ntere ino. Lakini thaa ino nkona taka twagia bahati, kuri mukuru ayo tutetherie na kirakita giake, uyu Paul Mugambi. Indi kuumania au tukwona taka kwina weru, ndagita inyingi ambuge nkari ikambiria ukuruka, na antu betu baukena mono, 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 na tukathi na mbere na kumurombera mono. Barabara cia within cia Karigaga ya mbere kuthuka yari ya Gakurungu. Paul aja athondeka, na Kithino, Kithino i guntu kwa maram, guntu wota ti bwega gwiri iguru mono, ruuji rwaingia mono, gwatuika barabara ni impassable nontu bwa ruuji. Aja athondeka drainage waneo, waneno, no aja athondeka. Akari ba ntere indi barutite mbitwa kiri thirikari nene kana kinya thirikari ya kaunti gutigira ibagucithondeka. Nkiripotera Weru TV kuuma ntere cia Tharaka, mbitwa Paul wa Kabithe.